Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, hás gorí masalila Rohingya musolmanor dil sáte duar beggúnore salam. Ji, añí Mistar Muhammad Sharif Arkani, Rohingya Muslim. RFA Bormar hóbor mutalek Jewish Rohingya Justice Network or torfóttun dase, ziín niki Bormar hókumotor zimmadar ókkolore dase sáza dibálla, tarare dase adalotot tulibálla dase, Jewish or dair torfóttun dase aijja ekkán abas tuille. Arkan Rakhine Piyanor bútore Rohingya musolmanor uore dase mara dóra zulum goijjé de endilla zimmadar ókkole dase Bormar hókumotor military ókkole dase hás gorí sáza dibálla Americanor dase uore táka loidor torfóttun dase aijja elan goijjé, endilla Jewish Rohingya Justice Network or torfóttun dase hotágan hoiyé de híyano zana giyé. Endilla Rohingyar uore sóiyi bisar gorí dibálla ar uggwá sóiyi, zibá niki Jewish Rohingya Justice Network or dair torfóttun nam diyé de, ítara dase dair beggúne dase aros goijjé. Zeén niki Arkanor bútore Rohingya musolmanore mara dóra zulum haçasira goijjé de ítarare dase Bormar zimmadar ókkole dóri dase adalotot tulibálla, tarare sáza dibálla hoiyé. Endilla dair April macor 12 tarikor dinor modde dase ekkán elan nelai, zibá niki Burma Human Rights and Freedom Act, zibá niki Bormar azazi takid goríya dair uore kanunor torfóttun. Tarattún dase yián endilla uore tákar dase uzir, dótonottún dase hás gorí cúkkurbaror dinor modde dase hotágan aros goijjé de híyano zana giyé. Zeén niki tarattún dase hotá yiánore dase gosi loi de hondilla furafuri Rohingyare zulum goijjé tarare action loi zaibálla, dóri zaibálla, tarare sáza dibálla. Aró RFA hóboror modde dase yián elan gorédde hondilla Bormar military ókkole dase Rohingya koumorore genocide goijjé de, e Rohingyare aij foijjonto dase honó time foijjonto Rohingya koumore zulum gorát asé de híyanolla zibá niki Jewish Rohingya Justice Network or torfóttun dase, tarattún dase yiánore dase abas di hoódde hondilla Bormar bútore Arkanor modde aij foijjonto dase barabari dase zulum gorát asé de híyanore barabari hótom gorí felaibálla, mamela híyanore dase tíya gorí felaibálla, añára beggúne dase ekku fúañti ói dase abas tuli dase hotá yiánore dase zanai. Ar dase mamela yiánore dase beggúne cúndor gorí kucíc gorí mamela yiánore hótom gorí felaibálla, Rohingya koumorore sár moto zulum gorí no faribálla, Rohingyar koumorore endilla sibe din sibi no faribálla dase, ar ziíne zulum goijjé tarare dase sáza dibálla dase aros. Zeén niki RFA Bormar hóbore Jewish Rohingya Justice Network or torfóttun dase hás gorí Rohingya koumorore sib diyé de híyanolla Amerikare dase héndilla uore tákar dase uzir 14 zonor torfóttun dase mamela yiánore cúkkurbare dase gosi loi hotágan hoiyé de híyano zana giyé. Incállah dase Rohingya koumorore ziín niki sibbe mara dóra goijjé, haça dóra goijjé, ín dase furafuri incállah sáza di zaibo. Ar ítarare dase furafuri dase zendilla gorá fore héndilla action loi zaibo hoi dase US Amerikar torfóttun dase hotágan hoiyé de híyano zana giyé. RFA Bormar hóbor mutalek Indiyar Prime Minister Narendra Modir hókumotor torfóttun dase ekkán bicí dhoóñr aijja plan goijjé, zeén niki hás gorí e Indiyar modde asé de Rohingya musolman de ar Indiyar modde dase endilla Bangladecóttu, oinno decóttu musolman ókkol goille de ítarare dase icára diyóne dase aijja ekkán dhoóñr hotá hoiyé de híyano zana. Endilla Indiyar modde dase bekanuni foóñsi tákiyena, bekanuni foóñsi de honó document sára endilla manúic ókkolore dase dóriyena, doriyar modde dase félai dibo buli hoi Indiyar dase ehón zibá niki Indiyar Prime Minister Narendra Modi, BJP r partyr torfóttun dase aijja elan goijjé. Endilla dase ehón Indiyar Prime Minister Wangrisho Narendra Modir party BJP r ókkutar dase ítara hoódde hondilla, ítara decór bútore dase endilla bekanuni foóñsi de musolman ókkolore dóribálla, dóriba tará dase abar Bangladecór doriyar modde dase dháli dibálla, Bangladecór doriyar modde dase félai dibálla dase aijja hotá hoiyé de híyanor mutalek Indiyar Prime Minister Narendra Modir muhálef party de endilla insaniyotor hókor dair torfóttun dase furafuri Indiyar Prime Minister Narendra Modir hókumotor hañsé dase party híbare dase furafuri hosrubon diya giyé. Zeén niki hoitó sailé Indiyar modde kessú musolman asé ítarare dase ehón target gorér, ar Indiyar modde ziín Rohingya musolman ók, endilla Bangladecóttu giyé, oinno decóttu giyé, endilla musolmanore dase target gorí aijja hotá hoódde híyano zana giyé. Ar hotá hoódde híyanor mutalek dase furafuri niyai dase hosrubon diyé insaniyotor dair. Aró yián zana zadde Indiyar Prime Minister Narendra Modir hókumotor torfóttun dase yián aró elan gorér. Endilla dase uggwá saidor zeén niki Bangla PNA hoódde Bangladecór state, híyanor modde cúkkurbare uggwá dase mocuwara goijjé hondilla manúic beggún dola gorí, zibáre dase BJP r ókkuta óilde de Amit Shah. Amit Shah ye hoódde hondilla endilla Bangladecóttu dase góillai de musolmanore dase icára diyé hotá hoór. E musolman hín dase añárar decór modde bekanuni, illegal dase góille de hítarare dase hás gorí dómki diya zar. Ar hítarare dase manúic hínore dase Indiyar hókumote ekzon baki sára beggún dóriyena abar doriyar modde dase félai dibálla dase hoiyé de híyano zana giyé. Zeén niki Indiyar modde de asé honó uggwá musolman, ondila musolman zeén niki honókkan document hagos fottor nái de héndila musolman de asé bekkane táke de óile ítarare furafuri dóri ana de asé doriyar modde, Bangladecor doriyar modde félai diya zaibo buli hoi Indiyar torfóttu se hoó. Zeén niki Indiyar hókumotor party zibá niki BJP, Narendra Modir partyr torfóttun. Aró héndila de asé kessú ókkole de asé aró endila weapon goré de zana de hondila. Zeén niki hás gorí hoité sailé yián de asé furafuri genocide or dikká gorí buli hoi de tarattún de asé hotá hoór. Mani kiyólla hoilé de asé endila ekkán bicí dhoóñr onnai. Honó uggwá musolmanore honó decóttun de asé duñrai di no fare, mari no fare, dóri no fare, de asé bicí golot hotá. Ói de asé aró ekkán hotá hoói de hondila, Indiyar hókumote de asé yián hoó de hondila, endila Bormar decóttun de asé foóñsai de, Bormar decót táke de, foóñsai de hodún Rohingya musolman dila 40,000 or uore de asé asé, ítarare de asé Indiyar hókumote tarare de asé, endila Indiyar hókumotor BJP, bout dikká army, fulic ókkol, army ókkol de asé tarare dómki de de hondila, tarare de asé decóttu de asé, Indiyattú de asé nela dibo hoi de asé, endila plan goré de héndila yó zana giyé. Zeén niki Rohingya musolmanor hálot Indiyar modde gorom, bicí nazuk. De asé ziín niki oinno decóttu goillé de musolman bekkán ítarar hálot nazuk. Hás gorí hoité sailé furafuri añára Rohingya koum hín ze honó mikká ocánti perecanit óile keén óibo de. Ebbe musolman dec ók, non musolman dec ók, ze honó mikká decór modde añára Rohingya hín dukkót perecanit. Duniyar modde de asé añárattún de asé honó kiyó nái fán giyói. Allar bade de asé añárattú ar honó kiyó nái. Honó añárar bisar nái, honó insáf nái, honó añárar dam nái, honó izzot nái. Ze zeikká faikká mori zargói, subhánallah, bicí afsús lager, bicí perecani lager. Indiyar hókumote de asé, asimo hotoilla estemal gorí hotá hoór. Yalla hoó, aijja de asé musolmanore target gorí hotá hoór de, bicí afsús perecanir hotá. Allah de asé hár uggwá musolman Allah de asé sóhi salam rakók. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, cúkuriya, Mister Sharif Arkani.